Tizi TV. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 215 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Tikkelt nniḍen ad nemlal daɣen deg teswiɛt n lxir, deg teswiɛt n taḍsa n tnecraḥt, lwaḥid sseḍsayen-iyi i wen-d-ḥewceɣ akka. Lameɛna uqbel ad nebdu, ssarameɣ ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s merci, s upartaji akked l'abonnement ijdiden i d-inernan, imi leqdic-agi yewɛer, yettɛettib, yettaṭṭaf lweqt d ufus. S wafud ara ɣ-tefkem kan kunwi i nezmer ad nkemmel leqdic-agi. Ma d tura, ayaw srid ɣer taḍsa d tnecraḥt. Yiwen uselmad deg uɣerbaz amezwaru, deg nnuba n les maths, issefham-d inelmaden-is f lkilu. D acu d lkilu? Inna-yasen lkilu deg-s 1000 imuren. Amedya, lkilugram zzis 1000 igramen, lkilumitr zzis 1000 lmitrat, lkiluwaṭ zzis 1000 liwaṭ. Taswiɛt kan irfed-d yiwen unelmad afus-is. Inna-yas a mass, inna-yas ṣafi lkilu lbanan deg-s 1000 n tbananin neɣ amek? Nek yiwet n tmeṭṭut immut wergaz-is, iǧǧa-yas-d dderya d imeẓyanen. Iɛedda irra-tt ulus-is, yuɣ-itt gma-s n win immuten akken bac ur ttneṭṭiɛen ara tarwa n gma-s. Ihi yiwen wass, kecment-d lxalat ɣer tmeṭṭut-ayini, d acu i d ssebba i tesɛa, dɣa qqiment ttmeslayent, tessent lqahwa, taswiɛt kan ttwellhent ɣer tteswira n wergaz-nni-ines amezwaru immuten akken, iɛelleq deg lkader deg lḥiḍ. Sseqsan-tt, nnan-as: "Menhu-t wihinna?" Tinna tessetḥa as-tini d argaz-iw amezwaru, tenna-yas: "Wihin d alus-iw, ad s-yeɛfu Rebbi." Ladɣa akken neẓra d wayen i nesla, caṭen yan i tettren ur tt-stahlen ara, d imattaren n Taiwan. Yiwet n tikkelt, yiwen wergaz immuger-d yiwen deg imattaren icban wayini, ibehdel-it. Inna-yas: "Ur tessetḥaḍ ara, ur tenneḥcameḍ ara, yeɛni d argaz ay telliḍ s cclaɣem-ik d iɣallen-ik annect n lmaderya tettettreḍ? Wellah ar d lɛib fell-ak. Eǧǧ amkan i widak i tt-istahlen. Igujilen, i tuǧǧal, i yimeɛḍar. Tettbineḍ-iyi-d amzun d aɛejmi, Allah ibarek, d acu i k-ixuṣṣen?" Irfed-d aqerruy-is urgaz-nni, inna-yas: "Labud nekk d aɛeẓẓug, ur selleɣ ara." Nek yiwen unemhal n uxxam n yidles, neɣ le directeur de la maison de la culture, iɛreḍ-d yiwen umusnaw ad sen-d-yawi asarag, la conférence. Yusa-d umusnaw-nni, yewwi-yasen-d asarag f umezruy akked tɣerma n les Chinois, yeɛni l'histoire de la civilisation n les Chinois. Lemmi ifuk, yan i d-iḥeḍren merra dinna zdin lqedd-nsen bedden, serrḥen-as s uṣerfeq d uceqqur, iɛjeb-asen nezzeh usarag-nni, sfayden-d xilla n tussniwin zzi-s. Yusa-d ɣur-s unemhal-nni i t-id-iɛerḍen akkenni, ibuyeɛ-as, imsalam-d yid-s, inna-yas: "Tanemmirt-ik d tameqqrant, atan gedha yes-k deg usarag i ɣ-d-tewwiḍ. Ayen i d-nesla deg imi-k d agerruj s lekmal-is. Wellah ur ẓriɣ amek ara k-nerr deg lxir." Iɛedda yenṭeq umusnaw-nni, imeslay deg lmikrufun. Inna-yas: "Surfet-iyi kan ay aytma, ḥqa, ttuɣ ur d-rniɣ ara belli taɣerma n les Chinois d nuni d imenzuy i d-isselfan idrimen." Nek yiwet n tikkelt Ǧeḥḥa yuɣal d ccix lmefti, ttasen-d medden sseqsayen-t f ddin. Yiwen wass yusa-d ɣur-s yiwen isseqsa-t. Inna-yas: "A Ǧeḥḥa," inna-yas, "ma ruḥeɣ ɣer lebḥer ad ɛummeɣ, ad weǧheɣ iman-iw ɣer lqebla neɣ ad s-d-qelbeɣ s uɛrur?" Irra-yas-d Ǧeḥḥa, inna-yas: "Mi ara truḥeḍ ɣer lebḥer ad tɛummeḍ, ur ttweǧǧih udem-ik ɣer lqebla, ur s-d-qelleb s uɛrur, weǧǧeh allen-ik ɣer lqecc-ik kan anda ara ten-tesserseḍ bac ur ten-ttakren ara imukar." Nek yiwet n taddart wwin-d ccix n lǧameɛ d ajdid, d tikkelt tamezwarut ara icix. Mi ibedd sufell lmenber ad sen-d-ixṭeb, iggugem, ɛerqen-as lehdur deg leḥcimat. Ismeqmiq akk dinna, iḥṣel d acu ara d-yini, iɛedda inna-yas: "Ay aytma, teẓrim mačči deg tussna i xuṣṣeɣ, lameɛna deg teswiɛt-agi ɛerqen-iyi lehdur, ur ẓriɣ d acu ara wen-d-iniɣ. Wellah acemma ur d-ikcim ɣer lbal-iw." Inṭeq yiwen umɣar irra-yas-d: "Ur d-ikcim ara ɣer lbal-ik ad teṭṭreḍ ssinna f lmenber ad teǧǧeḍ i win issnen?" Nek yiwen d aneɣmis neɣ d ajurnalist, ixdem l'interview d yiwen umusnaw d azzayri. L'interview lmeɛna-nnes netta d isteqsay win as-d-ittarra. Ihi mi ifuk isteqsa-t-id merra f acḥal n tɣawsiwin, iseggra-yas-d s usteqsi-agi. Inna-yas: "Aniwi anadi neɣ la recherche akk tameqqrant i txedmeḍ deg tudert-ik?" Irra-yas-d umusnaw-nni. Inna-yas: "Anadi-inu ameqqran akk ay xedmeɣ d anadi f tmezduɣt deg tmurt-agi." Nek yiwet n temɣart tewwi-d la télévision-ines ɣur réparateur ad tt-id-iseggem. Aréparateur-nni qbel ad ildi la télévision-nni ad iẓer d acu i tt-yuɣen, isteqsa lall-is, tamɣart-nni. Inna-yas: "D acu i tt-yuɣen a yemma?" Terra-yas-d temɣart-nni. Inna-yas: "A mma ɛziz, deg wasmi i tt-id-nuɣ ur d-iɛedda wayen yelhan, anayer timeɛnennac d tmussa d tluččxa. Ẓer tura ma yella kra ara s-txedmeḍ." Nek apatṛun n yiwen n lluzin, ittwelleh i yiwen deg iqeddacen-is, deg ixeddamen-is, d aẓayan, d amalway. Iɛedda iruḥ ɣur-s isteqsa-t. Inna-yas: "I kečč i tura ilaq tḥerkeḍ akk iman-ik." Inna-yas: "Tameslayt-ik d talwayant, tikli-inek d talwayant, leqdic-ik d alwayan, acu i k-yuɣen akka-yi? Deg leɛnaya Rebbi, ma ur d-tenniḍ d acu i txeddmeḍ rapide, s temɣawla." Irra-yas-d uxeddam-nni, nni-as: "Ɛeyyuɣ rapide." Nni-ak llan sin iselwayen ikabaren neɣ les chefs de parti ur d-mmezgen ara wayar-asen, mi krahen nezzeh. Surtout mi ara qrib d lvuṭ neɣ ad d-ilint akka kra n ssebbat timeqqranin deg tmurt. Lemmi d yiwen wass iɛedda yiwen zi-sen iruḥ ɣer uxṣim-is. Nni-as: "Awa ak-iniɣ." Nni-as: "Ttxil-k, ya nbeddel la page tura, d ayen icaṭ. Kečč ad tḥebseḍ ur yi-teskiddibeḍ ara fell-i, nekk ad k-ssetreɣ ur d-qqareɣ ara tidet fell-ak." Nni-ak yiwen yura-d adlis, ikteb-d livre, iwwi-t ɣer l'édition ad t-id-issufeɣ, ad t-id-iṭbeɛ. Amazrag-nni neɣ l'éditeur-nni, mi yeẓra le titre n livre-nni ur s-iɛjib ara, yugad fell-as. Nni-as: "A gma, ulac aɣilif ad k-d-ssufɣeɣ adlis-ayini. Lameɛna ilaq ad s-tbeddleḍ le titre-is. Le titre ay s-tɛelleḍ akka ur sen-iɛeǧǧeb ara i udabu-nneɣ, i lḥukuma-nneɣ. Ma ulac ad sɛuɣ uguren, ur ttriskiɣ ara iman-iw." Yerra-yas-d umaru-nni, l'écrivain-nni. Nni-as: "Wellah ma hewneɣ ad s-beddleɣ le titre-ayini, xtareɣ-t-id iɛjeb-iyi nezzeh nezzeh, laxaṭer ɛelmeɣ belli attirant, ijebbed-d." Yerra-yas-d umazrag-nni, l'éditeur-nni. Nni-as: "Ih, wellah ar d tidet, ijebbed-d ɣer lḥebs." Nni-ak yiwen ikcem ɣer temkarḍit neɣ la bibliothèque, yenna-yas i bab-is, nni-as: "Ttxil-k, ssutureɣ ɣef yiwen n livre isem-is, le titre-is, amek ara tuɣaleḍ d amerkanti ad tjemɛeḍ idrimen deg ssmana." Winna yerra-yas-d, nni-as: "Adlis-ayi neɣ livre ay tessutureḍ akka yella, nesɛa-t. D acu kan, ma la tuɣeḍ, ilaq ad s-tḍefreḍ, ad taɣeḍ yiwen n livre nniḍen ad teɣreḍ daɣen, isem-is Le droit criminel." Nni-ak yiwen umattar isṭebṭeb deg tewwurt yiwen uxxam d imecḥaḥen d iqerṭiṭen. Iffeɣ-d yiwen, ildi-d tawwurt, icejba-d, yufa d amattar. Inna-yas: "D acu tuḥwaǧeḍ?" Inna-yas umattar-nni, inna-yas: "Ttxil-k, i wudem n Rebbi, ma tesɛim akka kra ucedduq n weɣrum." Inna-yas-d umecḥaḥ-nni, inna-yas: "Ur d-nesseww ara." Inna-yas: "Ttxil-k, ɣas d sin ifessasen, iḥbuben." Inna-yas: "Ur nesɛi ara." Irra-yas-d umattar-nni, inna-yas: "Ulac fell-as. I tiqqit akka uyefki tella?" Inna-yas umecḥaḥ-nni: "Ulac." Inna-yas umattar-nni: "Ihi deg leɛnaya Rebbi, efk-iyi-d uma d tiqqit n waman ad sweɣ, teqqur taɣect-iw." Inna-yas umecḥaḥ-nni: "Mazal ur d-nugim ara." Amattar-nni imir iqqim yewhem. Inna-yas: "Ihi d acu i tettraǧum dayi? Kkret fell-awen ad teddum ad tettrem didi." Nni-ak yiwen iruḥ ɣer lpumpa l'essence ad d-iččar takerrust-is. Iɛedda yesteqsa axeddam-nni. Nni-as: "Deg leɛnaya Rebbi, ma ur d-tenniḍ d acu d lferq gar l'essence normale d super?" Irra-yas-d uxeddam-nni. Nni-as: "Mi ara s-tɛemmreḍ l'essence i ṭumubil-ik, ad teɣṣeb ad tettazzal akter." Inna-yas urgaz-agi, nni-as: "Ihi daɣ ttenɛemmer-iyi-d normal kan, ur ɣṣibeɣ ara, ad ruḥeɣ s yiwet yiwet." Nni-ak imi qrib d lvuṭ, yiwen uselway ukabar neɣ chef uparti iruḥ ad ixdem la campagne électorale deg yiwet n taddart. Dɣa yebda tameslayt, yessefhem-ihen-d merra f lprogram uparti-ines, iweɛɛed akk lɣaci d acu ara sen-d-ixdem asmi ara yali ad iḥkem. Lammi d taggara, mi ifuk tameslayt-is, nni-as: "D acu i tennim yeɛni deg lprogram uparti-inu? Yella ḥedd zi-wen imi ur iɛjib ara?" Ssusmen merra, yiwen ur d-issawel. Taswiɛt kan, iserɛerɛ-d yiwen weɣyul yella yeṭwi zdat wemkan-nni. Lɣaci imir ɣlin akk ttexbibiṭen s taḍsa. Chef uparti-nni yenneḥcam, bac ad tt-isseɛreq, iɛedda inna-yasen, nni-as: "Twalam tura? Anagar wi llan d aɣyul imi ur iɛjib ara." Nni-ak yiwen d aneɣmis neɣ d ajurnalist, imsefham ad s-ixdem l'interview i uselway ukabar, chef uparti, imi yerbeḥ deg lvuṭ. Dɣa yefka-yas ttiɛad ad mlalen azekka-ya ɣef 9 n ṣṣbeḥ. Lammi d azekka-ya deg ttiɛad-nni, ajurnalist-nni yewweḍ almi d amkan-nni, iɛuss, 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 ulac-it chef uparti-nni. Inɛeṭṭel ur d-iwwiḍ ara almi d 10, ssaɛa i iɛell d rruṭar. Dɣa mi d-iwweḍ, isteqsa-t imir ujurnalist-nni, nni-as: "A lxir ncallah, d acu i k-iɛeṭṭlen akka ur d-tusiḍ ara deg lweqt?" Yerra-yas-d chef uparti-nni, yenna-yas: "Semmeḥ-iyi kan a gma, wellah iɣli-d fell-i yiḍes d iqenṭaren, alaxaṭer ɛyiɣ nezzeh iḍelli." Yenna-yas: "A wi k-iḥkan, irni-yi-d Rebbi targit f wudem n ṣṣbeḥ, tessewhem-iyi, ur fhimeɣ zi-s acemma." Yenna-yas uneɣmis-nni: "Ḥku-yi-tt-id, ad tt-issufeɣ Rebbi ɣer lxir." Iḥku-yas-tt-id uselway ukabar-nni, yenna-yas: "Nniɣ-ak a gma, urgaɣ amzun rekbeɣ yiwen wezger annect-ilat yeǧhed d aya kan. Ṭṭfeɣ-t-id deg wacciwen-is s sin ifassen-iw, netta imir icekkeḍ ittẓelɛbiṭ. Deffir-iw ṭṭafaren-d 1000 n yeɣyal. Xersum azger-nni mazal icekkeḍ ittẓelɛbiṭ, nekk ttcebbibeɣ zzi-s, ckenṭiṭeɣ zzi-s, ur ɛlimeɣ ara alammi d-kewleɣ." Ittaḍ-tt-id uneɣmis-nni, ini-as: "Umbeɛd tfehmeḍ d acu-tt?" Ini-as uselway ukabar-nni: "Wellah ma fehmeɣ-tt, sefru-yi-tt-id tura kečči." Ini-as uneɣmis-nni: "Ad k-tt-id-ssefruɣ." Ini-as: "Qqaren-d win iẓran azger deg targit, lmeɛna-ines d la concurrence. Kečč mi teṭṭfeḍ azger-agi deg wacciwen-is, lmeɛna-ines tɣelbeḍ ixṣimen-ik, tɛeddaḍ-ten." Irra-yas-d winna. Ini-as: "I 1000 n yeɣyal-nni d-iṭṭafaren akken, d acu-hen i daɣ-tta?" Irra-yas-d uneɣmis-nni. Ini-as: "Widak d widak i yevvuṭin fell-ak." Nek yiwen uxeddam deg uɣerbaz, deg lakul, d afinyan. Ur ibedd ara ɣer lxedma-ines. Likul-nni akk yettfuḥ, yeččur d lewsex d les ordures. Lemmi d yiwen wass kan tenṭeyyaṛ-as i ldirektur-nni, issawel-as yusa-d ɣer lbiru iɛeyyeḍ fell-as. Nni-as i kečč tura bɣiɣ ad yi-tesfehmeḍ amek i tessaḥelleḍ tettaddamḍ tacehṛit-ik, lxedma-k ur tt-txeddmeḍ ara. Nni-as wellah almi ttsetḥiɣ mi ara d-kecmen imawlan inelmaden ad d-afen lḥala-yini. Lfuḥa, les ordures, lewsex, aɣebbar. Wali, wali aɣebbar sufell lbiru, wellah ar zemreɣ ad d-aruɣ isem-iw fell-as. Irra-yas-d uxeddam-nni. Nni-as miḥeq tzemreḍ ad taruḍ isem-ik, ih, law d kečč i teɣriḍ. Akka aytma yessetma, d tayi d taseḍsayt taneggarut deg la vidéo wass-ayini, ssarameɣ ad ɣ-d-tarum deg les commentaires anita i wen-iɛejben. Mebla ma tettum ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s upartaji, s merci akked l'abonnement ijdiden. S wakka kan ara tifsus fell-aneɣ tɛekkemt, ad nkemmel deg leqdic-agi. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, neǧǧa-yawen lehna.